Governu promete konstrusaun Biblioteka Nasionál sei termina iha mandatu nonu governu. Segunda ne'e, Primeiru-Ministru akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, ho embaixadór balu lansa konstrusaun Biblioteka Nasionál iha Fatuhada. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura promete katak konstrusaun Biblioteka Nasionál ne'e sei termina tuir tempu kontratu ne'ebé mak iha, no mós sei finaliza iha mandatu nonu governu konstitusionál. Lansa konstrusaun biblioteka. La'ós lansa fali primeiru, ita lansa ona konstrusaun. Antes lansa ida-ne'e servisu la'o daudaun ona. Servisu la'o hotu ona, agora ita lansa semana oin sira komesa hahú halo servisu. Ha'u lakohi atu ko'alia, maibé ita-boot sira haree rasik, mákina pezadu sira ne'ebé mak para ne'e, instalasaun, edifísiu ba kompañia rasik, para atu halo servisu, instala hotu ona, ita-boot sira haree, ami labele ko'alia, buat ida ne'ebé maka mai husi pasadu, ita la'ós atu hateke atu ko'alia beibeik, maibé agora ita hamriik atu haree ba oin. Saida mak iha ita la'o. Nonu governu konstitusionál remata, konstrusaun biblioteka mós sei estabelese. Prezidente Autoridade Nasionál Petróleu hatete, ANP sei akompaña konstrusaun ne'e to'o entrega, liuliu SEAK ne'ebé sei halo jestaun iha Biblioteka Nasionál ne'e. Em termos de papél ANP nian ba futuru sei kontinua, com certeza. Liuhusi steering committee, no mós ekipa traballu, sei servisu hamutuk ho parte relevante atu to'o projetu ne'e entrega 100%. Tanba ohin ita-boot sira rona dehan ámbitu de aplikasaun ba projetu ida-ne'e ne'e konstrusaun ho fit out. Ne'e quer dizer mobiliáriu sira-ne'e hotu ne'e tama hotu ona iha projetu ida-ne'e. Ne'e hotu entrega, kuandu entrega ona, maka foin ANP rekua. ANP entrega ona ba SEAK hanesan utilizadór ba futuru, maka ANP foin rekua. Diretór Ezekutivu ENI, Emanuel Calvielo hateten, empreza hanesan parseiru governu Timor-Leste nian, nune'e hakarak apoia fundus ba governu hodi konstrui Biblioteka Nasionál ne'e ba jerasaun sira tuirmai. We improved, we enriched our background, knowing the place where we operate. As you heard, the National Library is part of the development plan of Kitan. Kitan has been a successful history on the development of oil field in this country, and with our JV partner, we are pleased and honored to be here today for this activity, minimizing any impact that we have on the landscape, on the environment where we work, in order to preserve and transfer the place where we work to the next generation. Orsamentu ba konstrusaun Biblioteka Nasionál ne'e millaun 11.733, tuir konkursu ne'ebé mak ANP no ENI halo kompañia manán-na'in. Konstrusaun ne'e ho durasaun tempu tinan ida fulan neen no Biblioteka Nasionál sei jere husi Sekretaria Estadu Arte no Kultura. Lamberto da Silva, GMN.